Ndiyehla apha ngoku bethunana, ndiyehla ngoku ndiyojonga le ndawo, le mizi eyayikhukhulwe ngumthatha Dam. Ngoku ndiya kuyo straight, le mizi eyathatha ii-families ngee-families. Anidinwa magqwirha nini, andifuni noxoka nidinwa imizi yonke, kodwa ningadinwa ninjalo, asizuncama and asizuniyeka niyaxoka, sizawuma phezu kwenu. Ndiyehla ngoku ndiyojonga la mizi ngoku, le milambo lo mlambo lo wakhukhula imizi yabantu, ndiya kuwo ngoku. Asizudinwa nini magqwirha nini, sizawuba phezu kwenu. Babulaleni abantu, nibathakathe abantu, kodwa nathi siphezu kwenu, asizudinwa nini. Bashiyeka bekhala abantwana apha, ngumzi womntu lo. Lona ngulo mlambo nankuyani ubone ukhweza usenjeni, usuka ngapha imizi emininzi yemka, imizi emininzi. Inoba le mizi yakhukhuliswa intoni bethu? Ningaba nithi kwanguThixo nalo? Akho Thixo unjalo apha, bugqwirha bongamele. Kodwa sizowuma ngoba umzekelo, lo mlambo phezu kwawo kukho imimoya emininzi, imimoya emdaka. Sizanitshekisha, siyanibona nina magqwirha, nizoncama, sizonitshekisha. Njengoba ngoku ndime kule ndawo ngoku, andoyiki mntu, andimoyiki mna umntu, andoyiki kwaniksi mna emhlabeni. Nina ningandenza nantoni na, but mna niyandibona ndiphezu kwenu. Apha usuka kwam apha ndiyahamba ndiya kulaa ndlela endandilileqwe nguyo lela xhewukazi, laa ndlela endandilileqwa ngayo lela xhewukazi lindilandelisa ngekati ukuba lalifuna undibulala kuselibhuphile, kuthiwa hayi uye wawa, hayi uye wafunyanwa yintliziyo. Ndiya kuyo ngoku, ndizonibonisa laa ndawo, ndizanibonisa laa ndawo le kwavele kwathi gqi ilithe elikhulu. Ngoku ndiselapha ngoku, ndinibonisa le. Khanijonge, khaniqaphele, ugqwirha bongamele.